pa ti enn lalians fasil kase sa, MMSM la. Si ou pena lespri, ou pa kase sa lalians la. Mo napa sirestim Ramgoolam. Ena dimoun ti krwar, mari stratez, monser. Stratez, gran stratezis. E si ou anvi lavans Afrikin, sa enn gro laboute ek so disan. Me sa enn bon fer. Stratez, mon ey. Mo pa kone ki lapes, ki labwet, ki lamson servi. Me pou enn militan, se mo krwar ase dezoblizan. Mari stratez, monser. Stratez, gran stratezis. Mo pa pe konpran kouma ena sa bann parol blesan, mo kapav dir, sistematikman, kontinielman, anver bann militan. Mo ti dimoun, lekel madam V, mo met linz rouz, zot ti dir mwa met linz rouz, mo mete. Mo kapav koriz mo erer dan enn fason, mo direktris MEDA. Mo kapav koriz sa erer la, seki mo pa'nn kapav fer, mo kapav fer li de fwa plis aster la. Mo pou amenn twa, momem personelman, laba, e avan eleksion. Ek avan eleksion. Kout, koine de la. Non, avan eleksion. Sangeet, les mwa mont sa snack la pou twa, dan enn fason modern. Mo donn twa tou larzan ki to bizin. Les mwa amenn twa labank. Donn mwa enn dernie sans. Madam Seeburn inn dir li, li pou donn li enn koudme pou li lans sa ti biznes la. Si bizin, me li pou akonpagn madam la labank. E ki ena move ladan, fransman? Mo kone ki ena sertenn difikilte ki nou pou bizin korize. Mwa, mo pran responsabilite. Me mo kone ena bann mankman ki mo dir mo pran responsabilite la momem. Mo aksepte. Ek mo travay, mo pa pe gagn letan. Ek mo travay, mo pa pe gagn letan. Ek mo travay, mo pa pe gagn letan. Si zot pa vot mwa, mo pa ena travay. Sa lakor la, sa lalians, sa partnership la, li pa baze sur le roc. Mo krwar tou lafami militan ki mo'nn zwenn, ki mo kone, santi zot tre malalez, tre malere. Azordi, dan mo laz, li pa amizan pou mwa pou revinn pran responsabilite fardo sa pei la lor mo zepol. Selman mo pe fer li parski mo kontan mo pei. Mo pe fer li parski mo oule ki nou bann zanfan, mo bann fami, tou bann dimoun ki viv dan sa pei la, kapav viv dan enn pei kot pou ena konfor, kot pou ena enn meyer lavenir, kot li fer bon viv. Vwala, se sa ki nou oule fer, enn deziem mirak ekonomik pou ki nou kapav re-amenn pei la ver prosperite.